ที่แล้วมาเราได้พูดถึงประโยชน์ของการมีธรรมะในวันนี้ก็จะได้พูดถึงการมีธรรมะแล้วเรายังจะต้องพูดถึงการใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์ ถ้าเราไม่มีธรรมะเราก็ไม่ได้รับประโยชน์จากธรรมะ ถ้าเรามีธรรมะก็เราต้องรู้จักใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์และเราก็จะรู้จักเรื่องของธรรมะโดยสมบูรณ์ Last time we spoke about the benefits of having Dhamma. This time, today, we'd like to speak about the having of Dhamma, about having Dhamma. And in the third talk, we will speak about using Dhamma. So what this is all about is reaping the benefits of Dhamma. In order to benefit from Dhamma, it is necessary to have it. If you don't have it, there's no way you can benefit from it. And it is impossible to benefit from it if we don't use it. So we spoke first about the benefits. Today we'll speak about having it, and then tomorrow about using it, about using Dhamma. เราจะรู้จักธรรมะไม่ได้โดยที่เราไม่ได้ชิมรสของธรรมะดูเสียก่อนอย่างง่ายๆที่เราจะเห็นได้เราจะไม่รู้จักเงินเรามีไว้ใช้เราจะไม่รู้จักเงินจนกว่าเราจะได้รับผลจากเงินรับผลจากการมีเงินใช้เงินเสียก่อนเราจึงจะรู้ว่าเงินนั่นคืออะไรโดยแท้จริงโดยสมบูรณ์ดังนั้นเราจะต้องได้ชิมรสของธรรมะเสียก่อนแล้วเราจะรู้ว่าธรรมะนั่นคืออะไร In order to know something, we need to have a taste of it. To know what the Dhamma is, we need to taste it and experience it. We can use a material metaphor for this of money. We don't really know what money is until we have some and have some experience of the benefits or the usefulness of money. And so with Dhamma, we need to have it and have a taste of its benefits in order to understand what it is. ทีนี้เราก็จะพูดถึงรสของธรรมะโดยหลักทั่วไปก็ถือว่าธรรมะมีวิมุตติความหลุดพ้นจากความทุกข์และปัญหาทั้งปวงเนี่ยเป็นรสจำคำบาลีไว้เป็นดีที่สุดว่ามีวิมุตติเป็นรสแล้วรสนั่นก็
รุปความได้ว่ามันเป็นความเย็นของชีวิตไม่มีอะไรเบียดเบียนชีวิตให้วุ่นวายกระสับกระส่ายดิ้นรนอะไรพ้นจากความเบียดเบียนกระทบกระทั่งรบกวนโดยประการทั้งปวงเรียกว่าวิมุตติธรรมะมีวิมุตตินี่เป็นรสของมัน The flavor of Dhamma is what we need to talk about now. The flavor or taste of Dhamma is known as vimutti. Vimutti. This is another Pali word that you would do well to know. Vimutti can mean deliverance or salvation or transcendence. So the flavor of Dhamma is deliverance or salvation, vimutti. And the summation of vimutti is coolness. This coolness is the coolness of life, of a life that is free of affliction, disturbances, annoyances, problems, and dukkha. So this is the flavor of Dhamma, vimutti, and that flavor is cool, free of affliction, free of conflict, free of dukkha. คำว่าชีวิตที่เย็นคงจะเป็นคำที่แปลกหูสำหรับท่านทั้งหลายก็ได้เพราะคำว่าเย็นคำนี้มันก็มีความหมายพิเศษตรงที่ว่ามันไม่ต้องเป็นทุกข์นั่นแหละคำว่าเย็นถ้ามันมีความหมายว่าหนาวมันก็เดือดร้อนแหละเป็นทุกข์มันจึงเป็นคำที่มีความหมายเป็นพิเศษคือมันปราศจากความร้อน และความหนาวด้วยคำว่าเย็นในที่นี้หมายถึงปราศจากความร้อนและปราศจากความหนาวด้วยเขาให้ตั้งใจทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าชีวิตเย็นนี่กันให้ถูกต้องบางทีมันจะรู้สึกเป็นคำประหลาดเป็นคำหน้าขบขันหน้าหัวเราะ ไปเสียก็ได้ขอพยายามมาทำความเข้าใจของคำว่าเย็นคือปราศจากความร้อนแต่ไม่ใช่ความหนาว คุณสันติกโรต้องมีคำพูดที่เหมาะตรงเย็นแต่มันไม่ใช่หนาว ครับ ชีวิตเย็นคือรสของธรรมะ When we speak of the taste of Dhamma, that is a cool life, this may sound strange to you. This may sound funny to your ears. But the meaning here is very, very special and necessary to understand. When we're talking about a cool life, we mean the life that is free of pain, suffering, problems, life that is cool because it is free of dukkha. When we say cool, now be very, very careful. We're not talking about the cool of air conditioners. We're talking, when we say cool, what we mean is that it is without heat. There is no hotness
no fire, no burning. But don't think that we're talking about cold. The cool life is not where we live when we live in Scandinavia or at the South Pole. The cool life is neither hot nor cold. So when we say cool, we don't mean that it is cold, because when it is cold, then this is dukkha also. Cold is dukkha because we have to struggle and fight to warm ourselves and keep ourselves clothed and protect ourselves from that coldness. So the meaning of the cool life is life that is neither hot nor cold, free of the dukkha of hotness and the dukkha of coldness. So this is what we're talking about when we say the taste of Dhamma is the cool life. ในภาษาไทยง่ายหน่อยคือเรามีคำว่าเย็นแล้วก็มีคำว่าหนาว ถ้าหนาวนี่ลำบากมีปัญหาหรือเป็นทุกข์ถ้าเย็นก็สบายดีภาษาอังกฤษจะมีคำอะไรใช้เป็นคู่เปรียบเทียบกันอย่างนี้ได้ก็ขอให้ทำความเข้าใจเอาเอง In Thai there are two words, now and yen, which are roughly equivalent to the English words cold and cool. Ajahn Buddhadasa isn't sure of this, but I think they're close enough. Cold is difficult and dangerous. This is something we all know. But cool is comfortable and free of problems. Cool is very pleasant. It's safe. There's no danger in coolness. So, the difference between the words cold and cool should help you to understand what the taste of Dhamma is. อาจจะเป็นความรู้ใหม่สำหรับท่านทั้งหลายโดยมากนี่ในการที่จะบอกให้ทราบว่าคำว่านิพพานะนั่นแปลว่าเย็น เมื่อมันวิมุตติคือหลุดพ้นไปจากไอ้ปัญหาทั้งปวงแล้วชีวิตนี้ก็เย็นคำว่านิพพานะแปลว่าเย็นแต่ว่าเย็นในฝ่ายสปิริตชัวลมากไปกว่าฟิสิกอลหรือเมนตัลมันไปถึงไอ้สปิริตชัวลแปลว่าเย็นดังนั้นวิมุตติเมื่อหลุดพ้นแล้วก็เย็นก็เป็นอย่างเดียวกับคำว่านิพพานะหรือจะเรียกว่านิพพานะคือเย็นในระดับที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดที่สูงสุดเราจึงมีวิมุตติก็ได้นิพพานะก็ได้ในฐานะเป็นรสของธรรมะ Now it might be a little funny for you that the highest thing in Buddhism is Nibbana. You may be more familiar with the Sanskrit word nirvana, but in Pali we say Nibbana. Both of these words mean the same thing: coolness, cool. This is the highest thing in Buddhism, Nibbana, or coolness. This is the flavor of Dhamma. This is what vimutti is. When there is deliverance from all dukkha, all suffering, all problems, this is cool.
So this may be unfamiliar to you as a worthy object of your lives. But in fact, this is the highest thing there is. Nibbana, coolness, salvation from problems. คงจะไม่เสียเวลามากอะไรนักที่เราจะมาศึกษากันอีกแง่หนึ่งว่าไอ้คำเทคนิคอลต่างๆของธรรมะนี่ล้วนแต่ยืมมาจากคำธรรมดาที่มนุษย์คนรู้จักกันมาแต่ก่อนเป็นคำธรรมดาธรรมดาพอนักปราชญ์หรือมุนีหรือพระพุทธเจ้ารู้ธรรมะข้อที่ลึกกว่าธรรมดาเช่นนิพพานะนี่ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรถ้าเรียกได้คำที่มนุษย์ไม่เคยพูดก็ไม่มีใครฟังถูกดังนั้นจึงต้องเรียกด้วยคำที่มนุษย์เขาพูดกันอยู่ก่อนจึงได้เอาคำว่าเย็นที่มนุษย์พูดกันอยู่ตามธรรมดานั่นแหละมาใช้เรียกสิ่งพบใหม่คือภาวะของจิตที่เป็นนิพพานมันมีลักษณะเย็นก็เลยเอาคำว่าเย็นของประชาชนชาวบ้านมาใช้เป็นชื่อของไอ้สิ่งพบใหม่คือนิพพานเรียกว่านิพพานคำว่านิพพานแปลว่าเย็นรู้เลยไปถึงว่าคำธรรมะคำเทคนิคทางธรรมะมากมายกายกองเอาคำชาวบ้านมาใช้ทั้งนั้นนี่จะเข้าใจง่ายขึ้น Now when we speak of this coolness of Nibbana, we're speaking of spiritual coolness. Don't confuse it with physical coolness or mental coolness, but we're speaking of spiritual coolness. Now we'd like to take a little time out to say a few words about the technical language that we're using here. Now for us these words may be quite strange and new, but we have to realize that in the time of the Buddha, that the various sages, monks, ascetics, philosophers, and other spiritual seekers in India at that time, that when they had deep spiritual experiences, they had to find some words to express that in order to share that experience with others. Now, if they went and used words that nobody had ever heard before, it would be very, very difficult, because ordinary people would never be able to figure out what those words meant. So when these sages, and the Buddha in particular, spoke, instead of using fancy words that they made up on their own, they used everyday words. They borrowed their terms from the ordinary lives of most people. So they used these common words. And so these words both have a common everyday meaning and also a deep spiritual meaning. And so the words we use here originally were everyday common words, such as coolness. But this word also has a deep spiritual meaning, which we need to understand without confusing the two, without confusing the everyday meaning with the spiritual meaning. ขอให้เรายอมเสียเวลาสักหน่อยที่จะพูดกันถึงเรื่องคำพูดคำเดียวนี้จะได้เข้าใจคำว่านิพพานได้ง่ายขึ้นมากขึ้น So
we hope that you'll allow us to take up some of your time to go into this matter of some of the technical meanings of some of these words. เมื่อเอาถ่านไฟแดงๆ burning charcoal ออกมาจากเตาถ่านไฟแดงๆมันก็เริ่มดำคือมันเย็นลงคำพูดที่ใช้พูดอยู่จริงยุทธเศษอยู่จริงที่ใช้พูดในอินเดียข้างกันโน้นก็ใช้คำว่านิพพานถ่านไฟนิพพาน For example, when they used to take burning charcoals out of an oven or out of a fire, then as that charcoal would become cool and it would lose its red glow, this process, or that when it became cool, was known as Nibbana in India at the Buddha's time. Before Buddha time. Before the Buddha's time. ซุปร้อนกินไม่ได้ก็ต้องรอให้ซุปนิพพานเสียก่อนจึงกินได้นี่คำพูดที่ใช้อยู่จริงในครัว When the mother of the house or the cook makes soup, it's too hot to eat. We must wait for it to nibbana before we can eat it. So the soup must nibbana for us to eat it. This was a very common usage. This was the common ordinary use of the word nibbana back in the old days. เมื่อช่างทองเขาหลอมทองในเบ้าจนทองละลายเหลวฟังเขาจะต้องทำให้ทองที่เหลวๆนั่นนิพพานเสียก่อนคือเขาเอาน้ำรดลงไปไอ้ทองที่ละลายเหลวฟังนั้นก็เย็นเป็นโลหะธรรมดานี่ก็เรียกว่าทำให้มันนิพพานเสียก่อนคือให้มันเย็นเสียก่อนเขาจึงจะจัดการกับไอ้ทองแท่งนั้นทำอะไรต่ออะไรต่อไปได้แม้คำนี้ก็ใช้คำว่านิพพานเหมือนกัน Or the goldsmith in his shop, after he would use his forge and bellows to make the gold molten, make it into a liquid, then he would pour it into a form, and then would sprinkle water over it to cool it. And so the goldsmith had to make the gold nibbana. The gold had to nibbana again for it to become a metal that can be picked up and used. So this is another common use of the word nibbana. ที่นี่นั่นเป็นเรื่องวัตถุทีนี้ก็มาเรื่องสิ่งมีชีวิตสัตว์ป่าสัตว์ที่มีอยู่ในป่าไปจับมามันก็มีอันตรายเป็นช้างป่าม้าป่าควายป่าวัวป่าม้าป่าอะไรก็ตามมาจับมาได้มันดุร้ายมันเป็นอันตราย เขาก็ฝึกอย่างนั้นฝึกอย่างนี้ฝึกอย่างนี้เป็นเวลานานพอสมควร domesticate มันจนเป็นมันก็สุนัขและแมวอย่างนี้ไม่มีอันตรายอะไรเลยภาวะอย่างนี้ของส
สัตว์ป่าเหล่านั้นก็เรียกว่านิพพานเหมือนกันทำให้มันนิพพานคือให้มันเย็นลงเหมือนกัน So these first two examples were material examples of inanimate things. Now let's use an example of living creatures. When a wild animal, such as an elephant or a wild bull or a wolf, is captured, at that point it is a very dangerous animal, and humans must be very, very careful of it. But after the animal is captured, it can be trained and tamed. And after a while, the animal loses its dangerousness, loses its wildness and fierceness, and becomes tame. And so in the end, the animal that used to be a wild jungle beast becomes the same as a cat or a dog. And this condition is called nibbana. Or we can say that we have to nibbana the wild animals to make them tame, to make them cool. This is another example of the word nibbana and its usage. ที่นี่ก็มาถึงเรื่องคนมนุษย์ มนุษย์ที่ยังมีปัญหายุ่งยากลำบากตามธรรมดาไม่มีการพักผ่อนไม่มีอะไรแต่ทีนี้ถ้ามนุษย์ คนใดมันสำเร็จการใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์การใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ จะเป็นคำแปลกสำหรับท่านอีกก็ได้ซึ่งควรจะได้ยินจะจำไว้ว่าการค้าขายแห่งชีวิตการค้าแห่งชีวิตเป็นบาลีเรียกว่าชีวิตะสังโวหาระชีวิตะสังโวหาระ เปรียบชีวิตการเกิดมามีชีวิตเหมือนกับการค้าขายการค้าขายนั้นถึงที่สุดสำเร็จประโยชน์ตัวอย่างว่าคนคนหนึ่งธุรกิจการงานของเขาสำเร็จผลดีหมดทุกอย่างเดี๋ยวนี้เขาก็อายุมากแล้วเขาก็มีทุนมีเงินมีครอบครัวดีมีเงินสำรองดีมีผู้ทำหน้าที่มีลูกมีหลานรับทำหน้าที่ดีคนแก่คนนี้ไม่ต้องทำอะไร ในบาลีว่าเขาสวมชุดขาวใส่หมวกขาวใส่รองเท้าขาวกลางร่มขาวไปเดินอยู่ริมแม่น้ำตอนเย็นๆสบายทุกวันอันนี้เขาเรียกว่าค้าขายแห่งชีวิตสิ้นสุดแล้วใช้คำว่าชีวิตเย็นมีค่าเท่ากับคำว่านิพพานตามความหมายของคนธรรมดาอย่างนั้นนี่ก็เรียกว่านิพพานของคนธรรมดาอย่างนั้น Now let's take a human example. For human beings, life is a series of difficulties, of work, of effort, of slaving in order to get the things we need to maintain life. This is a long, long, difficult process. The business of life is difficult. It takes a lot of our energy and time. But when someone has successfully completed the business of life, then they can be free of many of these problems. For example, someone who has run their family business well, it is developed well, they have a good house,
all the furniture and clothing and possessions they need, children, grandchildren, nephews and nieces to run the business and carry on the family. When all these things have been taken care of, when all this business of life has been arranged, then that person can put on a white pair of shoes and white trousers and a white shirt and carry a white umbrella and spend the days or the evenings strolling up and down along the river. From the ordinary point of view of most people, this is nibbana, to have successfully completed the business of life, so that in one's old age one can quietly walk up and down along the river in one's white suit. This is another meaning of the word nibbana. ทีนี้คนแก่คนนั้นน่ะคนแก่คนที่ว่านี่สวมชุดขาวกางร่มขาวรองเท้าขาวไปเดินอยู่ริมแม่น้ำได้ทุกวันตามสบายไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมีการทำงานอะไรครอบครัวดีที่บ้านเขาไปพบพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็บอกว่าเขาจบกิจจบหน้าที่ของมนุษย์คือนิพพานนั่นแหละพระพุทธเจ้าบอกว่าก็แบบของท่านนิพพานแบบของท่านไม่ใช่นิพพานแบบของพระอริยเจ้านิพพานแบบของพระอริยเจ้าหรือของอย่างของตถาคตนี่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็ถามว่าอย่างไรก็พูดกันมากแหละแต่รวมความว่าแม้เขาจะเป็นอย่างนั้นแล้วคนแก่อย่างนั้นมีอะไรไม่มีปัญหาแล้วมีครอบครัวดีมีอนามัยดีมีเงินดีมีทุกอย่างไม่มีปัญหาเลยก็ยังมีความโลภไหมมีความโกรธไหมมีความโง่ไหมกลัวตายไหมกลัวโดยเฉพาะกลัวตายไหมไอ้คนแก่คนนั้นก็บอกมียังมีความโลภความโกรธความหลงมีปัญหาเรื่องจะตายเรื่องอะไรต่างๆนี่ต้องขอพระพุทธเจ้าแสดงนิพพานอย่างของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงแสดงทางแห่งวิมุตติเนี่ยเอ็ดฟูลพาธเนี่ยให้เขารู้ให้เขาเข้าใจแล้วจึงเป็นที่ยุติว่านี่คือชีวิตที่เย็นชีวิตที่เย็นนิพพานโดยแท้จริง ในบางยุคบางสมัยคนเอาสมาธิมีความสุขในสมาธิว่าเป็นนิพพานก็มีบางยุคบางสมัยคนเอากามารมณ์เซ็กเนี่ยได้ตามต้องการแล้วก็เรียกว่านิพพานอย่างนี้ก็มีเคยยึดถือกันอย่างนั้นก็มีแล้วค่อยเลื่อนมาจนมาเรามามีนิพพานอย่างที่หมดกิเลสไม่มีกิเลสเหลือแล้วก็เย็นเพราะไม่มีไฟคือกิเลสนี่ทั้งหมดนี้เป็นความหมายของนิพพาน Now when our old elderly gentleman in his white suit who has retired from his thriving business, has a big family to look after him, his health is still pretty good, he's got a comfortable house, a nice Mercedes and everything, and a nice river to walk up and down along. So this is worldly success. This is worldly nibbana. So one day he's walking up and down along the river, and he meets the Buddha. And they say hello. And the elderly gentleman in his white suit says that he's taken care of all the things he had to do, and he has found nibbana.
And the Buddha replied, well, maybe that's your kind of nibbana, but that's not the nibbana of the perfected ones or of the noble ones. The Buddha said, that's not the nibbana of the Tathagata. The Tathagata is the one thus come, which is how the Buddha referred to himself. So the Buddha said that kind of nibbana is not the nibbana of the noble ones, of the Tathagata. So then the man said, but I've got a nice house and the business is doing fine and now I don't have to worry about it, and I have good health, many children, money in the bank, I belong to a nice country club. He said, what else can there be? And the Buddha asked him, do you ever get angry? Are you ever greedy? Are you ever stupid or foolish? He said, and especially, are you ever afraid of dying? The man said, oh, sometimes. He said, the Buddha went on to say that for the noble ones, for the Arya Pukala, or for the Tathagata, the meaning of Nibbana is the end of these mental defilements such as greed, anger, foolishness, fear, worry, jealousy. This is the meaning of Nibbana to the Buddha. Now, sometimes in India, there was attachment to deep states of concentration as Nibbana. That's some of the yogis who could reach very subtle levels of concentration. They called that Nibbana. And there were other times when there was attachment to sexual pleasure as Nibbana. And so Nibbana was considered the feeling of satisfaction after one has satisfied one's sexual desires. At one time this was also considered Nibbana. But for the Buddha, the meaning of Nibbana is the end of greed, anger, delusion, fear, and the other mental defilements. This is the meaning of Nibbana for the noble ones. เราจะพบใจความสำคัญ ข้อเดียวกันจุดเดียวกันของคำว่านิพพานะคือเย็นเย็นแต่มันก็มีปัญหาว่าเย็นจริงหรือเย็นไม่จริงเย็นชั่วคราวหรือเย็นตลอดไปนี่มันจึงมีหลายระดับถ้าว่าเรายากจนเราก็ร้อน ไม่เย็นถ้าเรามีทรัพย์สมบัติมีเครื่องแก้ปัญหาเหล่านี้เราก็เย็นได้ชนิดหนึ่งระดับหนึ่งหรือว่าถ้ามีความต้องการทางเซ็กส์เกิดขึ้นมันร้อนเมื่อได้ปฏิบัติกิจกรรมทางเซ็กส์เสร็จไปแล้วความร้อนมันระงับไปมันก็เย็นเฉพาะส่วนนั้นมันก็มีความเย็นเฉพาะส่วนนั้นหรือว่าไปเข้าสมาธิเป็นฌานเป็นปฐมฌานเป็นต้นไอ้ความร้อนจากกิเลสมันก็หลีกไปชั่วคราวแล้วมันหลีกไปชั่วคราวมันก็มีความเย็นทีนี้ถ้าเราเอาไอ้มูลเหตุของมันคือโลภะโทสะโมหะที่เป็นไฟแท้ๆออกไปมันก็เย็นจริงเย็นจริง
นี่มันเรียกว่าเย็นด้วยกันทั้งนั้น แต่มันเย็นน้อยๆหรือว่าเย็นช่วยระยะสั้นๆเย็นไม่เด็ดขาดไม่อัลติเมทก็เรียกว่ามันก็ยังเย็นนี่ขอให้เราถือความหมายเอา2 ชั้นก็แล้วกันว่าเย็นสำหรับคนธรรมดาสามัญที่ยังไม่หมดกิเลสนี่ก็เย็นชีวิตเย็นของเขาก็นี่ก็ใช้คำว่านิพพานกันที่เย็นจริงของพระอริยเจ้าหมดกิเลสนี่ก็ถึงที่สุดก็เย็นจริงคล้ายๆกับเราจะพูดได้โดยคำพูดคู่นั้นว่า relative เย็นครับ absolute เย็น ultimate เย็นเราควรจะสนใจเข้าใจความหมายของคำว่าเย็นให้ครบถ้วนอย่างนี้และอย่างน้อยเราก็จะเอาความเย็นระดับของคนทั่วๆไปเนี่ยไว้ได้ก่อนก็เรียกว่ามีนิพพานชนิดหนึ่งสำหรับคนธรรมดาจะมีได้มันก็มีความหวังNow, all these things we've talked about have one thing in common, and that thing is coolness. So it is appropriate to call all of them Nibbana. The question is, are these various kinds of Nibbana, are they temporary or everlasting? Are they partial or complete? Are they illusory or are they genuine? This is the question. This is the important question. นิพพานสำหรับประชาชนทั่วไปอย่างหนึ่งก็สำหรับพระอริยเจ้าพระอรหันต์อย่างหนึ่ง2 อย่าง So there are many kinds of nibbana that we can experience in our life. For example, when there is, say, sexual desire, that desire is hot. It is burning. And so when the corresponding activity to satisfy that desire is carried out or performed, then there is a certain kind of nibbana. The burning of that sexual desire has cooled, and so that's a kind of nibbana. Or in the deep levels of concentration, which we call jhana, the absorption meditations, there is a cooling of the mind involved in those as well. But both of these kinds of nibbana are temporary. That sexual desire cools, but it's probably going to come back. And so that is only a temporary nibbana. And the nibbana of deep levels of concentration is also only temporary. That can't be sustained forever. It's necessary to come out of that. And then that kind of nibbana ends. So there are these temporary, incomplete kinds of nibbana. But there are also the long-lasting, the everlasting, full nibbana of the noble ones, of the Tathagata. And this happens when the causes of that burning, of the fires, of the hotness, when these causes are taken away and removed, such as removing sexual desire, that is a true kind of coolness, which is not temporary, but is long-lasting.
lasts for the rest of one's life. This is the difference between the nibbana of common ordinary people and the nibbana of the saints. Now, for those of us at this point, we can still use the nibbana, these worldly kinds of nibbana. Otherwise, we would burn ourselves up with all the various kinds of heat that comes from the defilements. But these worldly kinds of nibbana will always be impermanent and changing. So if we seek a complete end to those fires, then we must be interested in the nibbana of the Tathagata, of the Buddha. การแบ่งให้เห็นเป็นสองระดับอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการแบ่งกันเดี๋ยวนี้หรือมาพูด classify เองเอาเองเดี๋ยวนี้ที่นี่ไม่ใช่มันได้เป็นมาแล้วตั้งแต่ครั้งกระนู้นแล้วก็ได้เป็นมาแม้ในอินเดียในครั้งพุทธกาลมันก็ได้มีคำพูดของประชาชนว่านิพพานคือชีวิตเย็นอย่างคนธรรมดาสามัญในบ้านเรือนคือคนดีจะเรียกว่าสุภาพบุรุษก็ได้ไม่มีปัญหาในครอบครัวเรียบร้อยไปหมดก็เรียกว่านิพพานถ้าใครมีความรู้สึกเย็นอย่างนั้นก็เรียกว่าคนนั้นมันมีนิพพานถ้าสามีของเขาดีภรรยาของเขาก็นิพพานถ้าภรรยาของเขาดีสามีของเขาก็นิพพานถ้าบิดามารดาของเขาดีลูกของเขาก็นิพพานถ้าลูกของเขาดีบิดามารดาของเขาก็นิพพานนี่คำพูดอย่างนี้มีใช้ในอินเดียในสมัยพุทธกาลใช้คำเดียวกันกับคำว่านิพพานคือนิพพุโตนิพพุโตเป็นกริยานามแปลผู้นิพพานนี่ไม่ได้หมายถึงพระอรหันต์คืออยู่ที่บ้านที่เรือนทั่วๆไปนี่ขอให้รู้จักอย่างนี้ไว้ก่อน Now please don't think that these two levels of nibbana is something we've made up today. This isn't something we just came up with on our own. This was a common way of looking at things since way back in India, before the Buddha's time. Even back then there were these two ways of looking at nibbana. There's this ordinary, common worldly way, which was used by people who were still living, people who were living a regular household life with a job, a family, and a place in the community. So if one's life was in order, one's home was in good shape, one's children were doing okay, if one was a good person, wasn't always committing evil deeds, one was a gentleman or a gentlewoman, that was nibbana in the ordinary sense. There were places where it's recorded that if you have a good wife, then you are a cool husband. Or if you have a good husband, you're a nibbana wife. Or children, if one's parents are good, you have good parents, then we could say the children are nibbana, or cool. So this word was used in this very ordinary way for thousands of years. And because of the nature of the language, it was often transformed into nibbutto, which means one who is cool, or one who has the state of coolness. So this was very common way back then. However, this is the common
ordinary coolness of one who is living the family life. It is not the coolness of the perfected ones, of the saints. ข้อความที่เป็นตัวอย่างมีอยู่ในเรื่องในคัมภีร์นะก็มีเช่นว่าเมื่อพระสิทธัตถะยังเป็นหนุ่มยังไม่เป็นพระพุทธเจ้ายังเป็นคนหนุ่มยังไม่ได้บวชเนี่ยเดินผ่านมาที่ชุมนุมชนแห่งหนึ่งเขาประชุมกันในเรื่องเกี่ยวกับพระสิทธัตถะนี่หญิงสาวคนหนึ่งเขาพูดขึ้นว่าคนหนุ่มคนนี้เป็นลูกของใครแม่ของเขาก็นิพพานเป็นลูกของใครพ่อของเขาก็นิพพานเป็นสามีของใครภรรยาของเขาก็นิพพานนี่คำพูดอย่างนี้มีใช่คุณลองคิดดูมันประหลาดหรือมันน่านึกสักเท่าไรน่าคิดสักเท่าไรสำหรับคำว่านิพพานThere are many instances of the word nibbana being used in ordinary ways. There's a story about Prince Siddhartha. This was the young prince who later became the Buddha. While Prince Siddhartha was still living at home before he had left the royal luxurious life, he was walking past a group of people one day, and they were talking about him. And there was one young woman who said, "Who's this guy?" Or said, "Who is this?" Whoever he is, whoever is the mother of this young man, she has nibbanad. She is nibbana. Whoever is the father of this man, he is nibbana. Whoever is the wife of this man is nibbana. Whoever is the child of this man is nibbana. So this is how this word was used by many of the people of that time. So this is something worth considering and pondering so that we truly understand the meaning of the word nibbana. ที่นี่ในประเทศไทยเดี๋ยวนี้เวลานี้ที่ยังใช้กันอยู่ในเวลานี้ก็ยังมีนิพพานใช้ในความหมายอย่างนี้เวลาเขาสมาทานศีลพระให้ศีลสมาทานศีลแล้วพระก็จะบอกประโยชน์ของศีลว่าสีเลนะสุขติยันติไปสู่สุขติก็เพราะศีลสีเลนะโภคสัมปทามีทรัพย์สมบัติมากก็เพราะศีลสีเลนะนิพพุติงยันติถึงนิพพุติคือนิพพานได้ก็เพราะศีลนี่ถึงนิพพานได้ก็เพราะศีลคำว่านิพพานในที่นี้หมายถึงระดับนี้เท่านั้นไม่ใช่ระดับพระอรหันต์เพื่อจะมีชีวิตเย็นอยู่ที่บ้านที่เรือนในสังคมในเหล่านี้ได้ก็เพราะการมีศีลนี่แสดงว่านิพพานในระดับนี้ก็ยังถูกนำมาใช้แต่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผู้ที่บัญญัติวิธีขึ้นเนี่ยเขาต้องมุ่งหมายอย่างนี้เพราะว่าถึงได้แม้ด้วยเพียงศีลก็ทำให้นิพพานได้คือมีชีวิตเย็นได้ถ้าเรามีศีลแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรในครอบครัวมันก็เป็นชีวิตที่เย็นได้แปลว่านิพพานในความหมายสำหรับฆราวาสนี้ก็ยังมีใช้อยู่ที่นี่ในประเทศไทยนี้ Even in Thailand at the present day, this ordinary meaning of nibbana is still used.
You may remember the first night when some of you participated in the precept-taking ceremony. This is a very common tradition in Thailand. After the recitation of the 5 precepts, then the monk who gives the precepts will say, Silena Sukating Yanti, happiness, or the precepts or morality brings happiness. Silena Poka Sambata, the precepts or morality brings wealth. Silena Niputing Yanti, the precepts or morality leads to Nibbana. So even here, we see this common meaning of the word Nibbana in this very, very common and popular ceremony, which is enacted throughout Thailand many times each day. But this kind of Nibbana that comes about through morality is the ordinary, common kind of Nibbana. When we live according to moral precepts, not killing, not stealing, etc., then we live a life that is relatively free of problems. Our family life will be okay, and our relationship with our neighbors will be fine. So by following the morality, then there will be a cool life of this sort. So here's another way that Nibbana is used. The cool life that results when one lives morally, free of problems within one's family and with one's neighbors. This is a kind of Nibbana for ordinary family people. ขอให้เข้าใจชัดลงไปอีกนิดหนึ่งสำหรับคำว่านิพพุติยันตินะสีเลนะนิพพุติยันตินะถึงนิพพานได้ด้วยศีลที่นี่เดี๋ยวนี้คำว่ายันตินะหมายถึงที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ต้องรอปฏิบัติสเต็ปbyสเต็ปแล้วทีหลังจึงจะถึงนิพพานอย่างนั้นไม่ใช่นิพพุติยันติถึงนิพพุติได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ถึงอยู่กำลังถึงอยู่ถ้าเรามีศีลกันจริงๆเมื่อไรก็มีนิพพานในระดับนี้ในความหมายอย่างนี้ซึ่งจะเรียกว่าrelative นิพพานะก่อนก็ได้ทันทีเลยขอให้สนใจนิพพานที่จะมีได้ที่นี่เดี๋ยวนี้ไว้ด้วย Let's point out a very important detail about this Silena Niputing Yanti. This means one reaches or one realizes Nibbana through morality. The word Yanti means right now, right here, immediately. So in Silena Niputing Yanti, this isn't something that one has to wait for next week, next year, or in some future life. The Nibbana that is realized through morality is immediate. This cool life comes about as soon as there is morality. This is a very important point. What we're talking about Nibbana that is here and now, not sometime in the future, who knows when. We're talking about now. And so please be interested in this kind of Nibbana that is here and now. You don't have to worry so much about some later, distant Nibbana. Be interested in the Nibbana that is immediate. Whether it is the relative kind of Nibbana that comes through morality, or the ultimate kind of Nibbana of a Buddha. ยิ่งไปกว่านั้นอีกท
ที่เราไม่ได้สนใจไม่เข้าใจหรือไม่รู้จักคือเวลาที่จิตของเรามีนิพพานก็มีอยู่เป็นประจำเมื่อใดจิตของเราว่างก็ไม่มีกิเลสโลภโกรธหลงไม่มีนิวรณ์ทั้งห้าไม่มีกิเลสไม่มีนิวรณ์เมื่อไรเมื่อนั้นจิตได้รับนิพพานตามธรรมชาติท่านจงตั้งใจสังเกตดูใหม่ว่าแต่ละวันนี่เรามีเวลาอย่างน้อยก็นิดหนึ่งที่จิตมันว่างจากกิเลสว่างจากนิวรณ์เราก็ไม่ได้สนใจเราจะรู้สึกว่าสบายดีแต่เราก็ไม่ได้สนใจว่ามีอะไรเป็นพิเศษเราก็เลยไม่รู้เรื่องนิพพานชั่วคราวนิพพานตัวอย่างอะไรชั่วคราวนี่ตามธรรมชาติกระทั่งเราตาย เราก็ไม่ได้เคยสนใจไอ้นิพพานที่มันเกิดเองเป็นอยู่เองตามธรรมชาติมันจะด้วยเหตุไหนก็ตามจิตของเราไม่มีกิเลสไม่มีนิวรณ์สักนาทีเดียวก็ได้2 นาทีก็ได้3 นาทีก็ได้แต่เราก็ไม่สนใจและก็ไม่อยากจะสนใจด้วยเราจึงไม่มีจุดตั้งต้นที่เราจะรู้จักนิพพานถ้าท่านอยากจะรู้จักนิพพานโดยแท้จริงก็จงพยายามสังเกตเวลาที่จิตของเราว่างจากกิเลสว่างจากนิวรณ์ไม่มีไฟกิเลสไม่มีไฟนิวรณ์ซึ่งเป็นของร้อนจิตก็ได้รับความเย็นของความว่างจากกิเลสว่างจากนิวรณ์นั่นแหละคือนิพพานชั่วคราวซึ่งทำให้เรารอดชีวิตอยู่ได้ถ้าเราไม่มีนิพพานอย่างนี้มาคอยช่วยอยู่เป็นประจำแล้วก็เราก็เป็นโรคประสาทแล้วเราก็เป็นบ้าแล้วเราก็ตายหมดแล้วไม่ได้มานั่งพูดกันอยู่ที่นี่เพราะประโยชน์ของนิพพานชั่วคราวนิพพานตัวอย่างที่มีอยู่ตามธรรมชาตินั่นน่ะช่วยเราไว้เราจึงมีชีวิตไม่เป็นบ้าไม่ตายได้มานั่งกันพูดกันอยู่ที่นี่แต่แล้วเราก็ไม่รู้จักประโยชน์ของนิพพานเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้สนใจเพราะเราไม่รู้เพราะเรามีอวิชชา Next, I'd like to talk about another kind of nibbana, which is very, very important. But unfortunately, this is a kind of nibbana that we never seem to be interested in. We never pay much attention to it. It happens, and we go and enjoy it, but we never take the attention to really look at it carefully. This is the kind of nibbana that comes from voidness. I'm talking of a spontaneous, coincidental kind of voidness that happens to each of us every day. There are periods of time in our daily life which you may have never really stopped to notice, when the mind is free of the mental defilements. The mind is free of the various things we call hindrances. These defilements are fairly powerful things such as greed, anger, hatred, fear, worry, which are very clear and disturbing in the mind. These we call the kilesa, or the defilements. There are some other things which are closely related to the kilesa, which are sort of a subcategory of kilesa, which we call the hindrances. These hindrances are more subtle and less apparent than the kilesa.
but they disturb and pester the mind nonetheless. These are sensual desire, ill will, dullness of mind, agitation of mind, and doubt. These are what we know as the 5 hindrances. These hindrances are very common. The defilements are more powerful, but less common. Now, both the defilements and the nivarana arise and pass through the mind throughout the day. However, there are moments when the mind is completely free of the defilements and the hindrances. This moment of freedom may last for a minute or 2 or 3. And usually we don't really notice it. We just feel comfortable, pleasant, happy. We feel as if there are no real problems, that nothing is disturbing the mind. We may feel all this vaguely, but we usually never bother to look closely and see what's really happening and see this kind of emptiness clearly. This is a kind of nibbana. We can call it a sample of nibbana. This is a foretaste. Nature is giving us a free sample, but most of us just use up the free sample without using it wisely in order to learn about the real thing. So these spontaneous, natural, accidental kinds of temporary nibbana are happening all the time. It's just we're never really interested in them. We take advantage of them without learning anything about it. So this is another kind of nibbana which we can know each and every day of our life, because there are moments in each day when there is this kind of freedom from greed, lust, anger, hatred, fear, worry, jealousy, desire, doubt, dullness, agitation, all these kind of things. There are moments when these are all, they're gone. And that is a taste of nibbana which you can all begin to know. เอาอย่างนี้ก็แล้วกันว่าเราตั้งปัญหาถามตัวเองดูว่าเวลาไหน เป็นเวลาที่เราจะรู้สึกสบายที่สุด สบายที่สุดไอ้คำว่าสบายเนี่ยให้มีความหมายถูกต้องนะคือไม่ใช่สบายอย่างที่พูดกันอยู่ทั่วๆไปก็ใช้คำพูดเรียกโดยตรงยากแต่จะพูดด้วยเรื่องที่จะให้เข้าใจได้เองคือเราจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เราสบายที่สุดนั้นก็คือเวลาที่จิตไม่มีอิโมชันใดๆดีหรือชั่วสุขหรือทุกข์ไม่มีอิโมชันใดๆมันว่างจากการรบกวนของอิโมชันใดๆเวลานั้นเราสบายที่สุดจริงหรือไม่ถ้าคิดข้อนี้ออกสังเกตข้อนี้เห็นจะเข้าใจไอ้นิพพานได้ง่ายที่สุดเพราะว่าอิโมชันใดๆดีก็ตามชั่วก็ตามสุขก็ตามทุกข์ก็ตามมันไม่เย็นกระตุ้นทั้งนั้นดิสเทิร์บทั้งนั้นอิโมชันทั้งหลายแล้วเมื่อเราว่างจากอิโมชันใดๆนั่นน่ะชีวิตนั้นมันเย็นมันว่างมันเป็นอิสระที่สุดหลุดพ้นที่สุดสงบที่สุดให้ตั้งต้นมองหานิพพานจากชีวิตจริงอย่างนี้จะพบได้ง่ายเข้า Let's try this.
Each of you ask yourself, what is the most comfortable, cool, free condition in your lives? Ask yourself this. At what time is the mind most comfortable, has the strongest feeling of well-being, of health? When does this happen? Does this happen when the mind is completely free of all emotions or not? Look at this. Look at the times when the mind, when you feel that everything is okay, where you have the strongest feelings of well-being, of comfort. See if this happens when there is a complete absence of emotions and feelings, such as this is good, that's bad, or emotions such as happiness and sadness, love, anger. You need to look at yourself in this way and see if, when are you in the most sublime and subtle state of well-being? When do you feel the most fine and okay?ถ้าต้องการชีวิตอิสระชีวิตที่สงบที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดทุกอย่างเนี่ยจงมองหาเมื่อมันว่างจากอิโมชันทุกชนิดดีหรือชั่วหรือไม่ดีไม่ชั่วถ้าเป็นอิโมชันแล้วก็เป็นการรบกวนไม่มีการรบกวนมันก็ไม่เย็นท่านลองคอยจับสังเกตดูตัวเองในชีวิตประจำวันว่าเวลาไหนบ้างที่มันว่างจากอิโมชันถ้าพบแม้สักวินาทีเดียวเนี่ยก็นับว่าวิเศษมากแหละจะรู้จักสิ่งที่วิเศษที่สุดประเสริฐที่สุดที่ตรงกันข้ามกับร้อนคือเย็นเดี๋ยวนี้เราไม่มีความสนใจเราก็เลยไม่เข้าใจเอาทีเดียวเราไม่สนใจเลยเราก็ไม่เข้าใจเอาเลยทีเดียวว่าชีวิตที่จะฟรีจะว่างจะเย็นจะนี่คืออย่างไรแล้วเราไม่รู้ว่าไอ้ที่มันฟรีเย็นตามธรรมชาตินั่นแหละที่มันรักษาชีวิตของเราไว้ไม่ให้เราเป็นบ้าไม่ให้เราตายคิดดูง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันว่าถ้าเรามีอิโมชันทุกนาทีตลอดวันตลอดคืนเราตายแน่ไม่ได้อยู่ถึง 2-3 วันเพราะว่างจากอิโมชันไม่มีปรุงแต่งไม่มีเนี่ยได้มันเป็นอิสระมันว่างมันเย็นอยู่สลับอยู่แทรกแซงอยู่ตามสมควรเราจึงไม่ตายเดี๋ยวนี้เราไม่มองเห็นบุญคุณข้อนี้ของธรรมะนั้นเราก็เป็นคนอกตัญญูหรือเนรคุณอย่างยิ่งต่อสิ่งนี้เพราะฉะนั้นธรรมะจึงลงโทษเราให้เราเป็นอย่างนี้เต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความร้อนนี่คือเราถูกลงโทษอยู่เป็นประจำเพราะว่าเราเนรคุณต่อธรรมะที่เป็นความสงบเป็นความอิสระเป็นฟรีเป็นเยือกเย็นนี่
เดี๋ยวนี้เรามารู้ให้ถูกต้องเสียทีว่าธรรมะนั่นคือมันช่วยให้เกิดความเย็นแห่งชีวิตแม้ตามธรรมชาติก็มีอยู่พอสมควรเราจึงไม่ตายถ้าเรามาทำให้มากขึ้นมากกว่าธรรมชาติมากกว่าธรรมดาเราก็เย็นกว่าธรรมดาก็จะเย็นสูงสุดเย็นเด็ดขาดนี่เป็นนิพพานสมบูรณ์เดี๋ยวนี้ก็เรามีชีวิตอยู่ได้เพราะนิพพานตามธรรมชาติมันช่วยไว้แบ่งให้ช่วยให้มีให้ช่วยให้เราก็ไม่ตายเราควรจะขอบคุณและเราควรจะสนองคุณคือทำให้มันยิ่งขึ้นไปคือการปฏิบัติธรรมะนั่นเอง Now, if we're interested in a life that is free and pure, then we need to start taking a look at these moments of freedom from the defilements. We can talk about freedom from any emotion, emotions of liking and disliking, loving and hating, of fear, worry, of possession, all these kind of things. We need to begin to be aware of those moments when there is this freedom from the emotions. Then we can begin to see what it truly means to live a life that is free and pure. Now, this is a very special thing which we never really give enough attention to. And so we don't see that it is only because of these moments of freedom, of voidness, that the mind gets a rest from the constant disturbance of the emotions, of the defilements. If we were bothered by these emotions all the time, imagine what it would be like if the mind were pulled this way and that by constant emotions, without any rest, without any break. We'd surely go crazy. Isn't this what it means to be crazy, to always be pulled about by the emotions? And if that wasn't enough, this constant disturbance could kill us, because in these emotions there is no rest and there is no peace. There's just constant agitation, disturbance, and fire. So it's these small moments, these small respites and rests from the emotion that allows us to survive, that allows life to go on. It's these little moments of peace that give us a chance to recover and to continue. So these are something very, very special, almost magical, which we need to see. To see it, to see these moments, to be aware of them, is something very magical. And that is the path to developing a true and complete understanding of Nibbana. But most of us never bother to look for these little moments of freedom. Nature, or Dhamma, has given us these little moments as gifts. These arise in our lives to allow us to survive. These are very, very benevolent gifts given to us by nature. But we are generally so ungrateful, so selfish, that we have no gratitude towards these things. We don't even appreciate their great value. We have no understanding and appreciation of this.
And for this reason, we are very ungrateful and disrespectful towards Dhamma. Dhamma works in certain ways. It gives us these opportunities, these little respites. But when we are ungrateful, then there is the inevitable punishment of dukkha. This is how it works. Dhamma gives us these gifts, and when we don't appreciate them, then we have to suffer through the disturbances and agitation of all the emotions and defilements that we get ourselves into. So we need to begin to be aware of these things, get over this ungratitude, and be able to see what Nibbana really is like, to, with wisdom and understanding, sample these tastes of Nibbana, and then grow in understanding. See that these are the things that save us from craziness and from death. It's these little rest periods that allow us to survive. This is something that needs to be understood. เท่าที่กล่าวมานี้ก็พอจะทำให้เห็นได้ว่าการปฏิบัติธรรมะก็คือการทำชีวิตให้เย็นการทำชีวิตให้เย็นนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมะก็เป็นสิ่งเดียวกันเราจะมีธรรมะเราก็ต้องปฏิบัติธรรมะมันมีขึ้นมาการปฏิบัติธรรมะมีขึ้นมาก็คือการทำชีวิตให้เย็นขอยุติสั้นๆขอนี้ไว้ทีก่อนว่าการปฏิบัติธรรมะกับการทำชีวิตให้เย็นนั้นเป็นสิ่งเดียวกัน So everything that has been said so far ought to make it clear that the practice of Dhamma means to make one's life cool, or the making of a cool life, the creating of a cool life, is the practice of Dhamma. These are the same thing, the practice of Dhamma and cool life. It's the same thing. So we want to make this point very, very clear, that having Dhamma is having a cool life. Practicing Dhamma is practicing a cool life. ที่เราก็ดูเป็นอย่างๆไปเท่าที่ท่านทั้งหลายก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเรามีการปฏิบัติศีลสมาธิและปัญญาศีลก็คือการปฏิบัติจัดทำให้มันเหมาะสมให้ชีวิตมันเหมาะสมที่จะเย็นจัดการเป็นอยู่ทั้งหลายป้องกันไอ้สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาหรือทุกอย่างเพื่อเตรียมสำหรับจะเย็นและสมาธิก็คือขจัดความร้อนบีบบังคับให้ความร้อนให้ออกไปหรือไม่ให้เกิดขึ้นมานี่เป็นสมาธินี่เป็นสมาธิแล้วมันปิดไอ้ความร้อนมันก็มีแต่ความเย็นตลอดเวลาที่มีสมาธิที่ถ้าเรามีปัญญาแล้วก็ตัดมูลเหตุตัดรากเหง้าแห่งความร้อนทั้งหมดความร้อนก็ไม่อาจจะเกิดได้อีกต่อไปในการปฏิบัติธรรมะจะกล่าวในรูปชื่อเป็นชั้นเป็นระดับก็ว่ามีศีลสมาธิปัญญาศีลเตรียมพร้อมที่จะไม่ให้ร้อนสมาธิขจัดความร้อนออกไปเสียหรือบังคับไม่ให้เกิด
ปัญญาก็ตัดรากเหง้าแห่งความร้อนโดยประการทั้งปวงถ้าเรามีศีลสมาธิปัญญาเราก็เป็นการทำชีวิตให้เย็นอยู่โดยธรรมชาติโดยไม่ต้องเจตนาก็ได้ถ้าเรามีศีลสมาธิปัญญาเราไม่ต้องเจตนาให้เย็นมันก็เย็นเองแหละ You've probably all heard of Sila, Samadhi, and Panya. This is a very common way of summarizing the practice of the middle way. Sila, Samadhi, Panya are a way of summarizing the practice of a cool life. Sila is to prepare life, to order life through morality and correct behavior so that life is ready to be cool. Then samadhi or meditation is we limit or we get rid of or prevent them from arising the various fires which burn the mind. And then panya or wisdom is what destroys the cause of the fires. And so sila, samadhi, and panya are three ways of developing and maintaining a cool life. Morality, sila, orders life so that it can be lived in a cool way. Meditation limits, controls, and gets rid of the fires that can arise. And then wisdom or panya will destroy the cause of all the fires. So this is one way of looking at the practice of a cool life. หรือจะพูดให้จำง่ายอีกอย่างหนึ่งก็จะพูดว่าศีลศีลทำให้เกิดความเย็นทางวัตถุทางร่างกายสมาธิทำให้เกิดความเย็นทางจิตทางเมนทัลปัญญาทำให้เกิดความเย็นทางวิญญาณทางสปิริตชัวลิตี้นี่เราจะให้ความเย็นมีอยู่เป็น3ชั้นแล้วก็มีศีลสมาธิปัญญาแต่ละอย่างจัดการให้ได้ครบทุกชั้นแล้วก็มีวิธีปฏิบัติศีลสมาธิปัญญารวมกันเช่นอานาปานสติเป็นต้นเป็นการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาอยู่ร่วมกันดังนั้นก็เป็นการปฏิบัติเพื่อความเย็นทั้ง3ชนิดพร้อมกันไปในตัวขอให้มองเห็นข้อเท็จจริงอันนี้ของธรรมชาติ Another way of looking at morality, meditation, and wisdom is that morality leads to physical coolness. When our physical behavior and our speech is in line, when it's good and proper, then there is morality, and we have physical or material coolness. Then through meditation, the mind is gotten in shape, and there is mental coolness. And then last, through wisdom, there arises spiritual coolness. So sila, samadhi, panya bring about physical, mental, and spiritual coolness. Now these can all three be done at the same time. And there are techniques or practices that can do so, such as anapanasati, mindfulness of breathing. In mindfulness of breathing, there can be morality. When it's practiced properly, there is morality leading to a cool body or physical coolness. There is proper meditation
leading to mental coolness, and there is the development of wisdom, which leads to spiritual coolness. All of these three things happening at the same time in the practice of mindfulness of breathing. Please reflect upon this natural fact until you understand it and see its truth. เราสรุป ความกันแล้วว่าปฏิบัติธรรมะคือการทำชีวิตให้เย็นทำชีวิตให้เย็นคือการปฏิบัติธรรมะ ที่นี่เราก็มาหาคำนิยามสำหรับคำว่าธรรมะซึ่งกว้างที่สุดเลยแล้วก็ถูกต้องที่สุดด้วย definition สำหรับคำว่าธรรมะขอให้สนใจฟังแล้วกำหนดไว้ให้ดีเมื่อถามว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะคืออะไรเราจะตอบอย่างกว้างขวางหมดไม่มีเหลือเลยว่าธรรมะคือระบบการปฏิบัติระบบการปฏิบัติหมายความว่ามันปฏิบัติเป็นระบบมันไม่ใช่ข้อเดียวเรียกว่าระบบการปฏิบัติและมันต้องเป็นการปฏิบัติด้วยไม่ใช่การเรียนการฟังเฉยๆการคิดการนึกเฉยๆต้องเป็นการปฏิบัติด้วยเราจึงใช้คำว่าระบบแห่งการปฏิบัติแล้วก็ที่ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ของเราถูกต้องตรงกับวัตถุประสงค์ของความเป็นมนุษย์ของเรา Human Being มีวัตถุประสงค์อย่างไรเราก็ปฏิบัติเพื่อถูกต้องให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของความเป็นมนุษย์ของเรานี่เรียกว่าถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ของเราแล้วก็อย่างถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ ต้องให้ตรงตามกฎของธรรมชาติมันจึงเกิดประโยชน์ขึ้นมาอย่างถูกต้องถ้าท่านใช้คำว่าพระเจ้าชอบพระเจ้าถือคำว่าพระเจ้าก็ต้องใช้คำว่าถูกต้องตรงตามความประสงค์ของพระเจ้าแต่เดี๋ยวนี้พุทธบริษัทไม่มีพระเจ้าทำนองนั้นมีแต่กฎของธรรมชาติเราจึงว่าถูกต้องตามกฎของธรรมชาติถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ของเราอย่างถูกต้องตามกฎของธรรมชาติแล้วก็ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของชีวิตเพราะชีวิตมีวิวัฒนาการเป็นขั้นนับตั้งแต่เกิดมาเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้เฒ่าเป็นอะไรเป็นวิวัฒนาการหรือว่าวิวัฒนาการจาก primitive มาค่อย civilization อะไรก็ตามมันมีกี่วิวัฒนาการก็ทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการทีนี้ให้หมดต้องก็ต้องว่าทั้งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งโลกเราเป็นประโยชน์แก่เราอย่างเดียวไม่พอไม่ถูกต้องประโยชน์แก่ทุกคนเพื่อนมนุษย์ของเราในโลกด้วยนี่การปฏิบัตินั้นมีประโยชน์แก่เราด้วยแก่เพื่อนมนุษย์ของเราทุกคนด้วยขอให้จำคำนิยามอันนี้ไว้ว่าธรรมะคือระบบมันเป็นซิสเต็มเป็นระบบของการปฏิบัติที่ถูกต้องแก่วัตถุประสงค์ของความเป็นมนุษย์ของเราอย่างถูกต้องต่อกฎของธรรมชาติแล้วก็ทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนแล้วก็ทั้งเพื่อประโยชน์แก่ตัวเราด้วยและเพื่อนมนุษย์ของเราทุกคนด้วยนี่คือ definition ที่ถูกต้องที่สุดของคำว่าธรรมะตามหลักแห่งพระพุทธศาสนา So to summarize what we've said so far, the practice of Dhamma is the making of a cool life, or the practice of Dhamma is making life cool. Now, we are going to give you a very precise definition of Dhamma. Please listen very, very carefully and understand the meaning of this
this definition. This is the most proper and correct definition of the word Dhamma. So please listen very, very carefully. Dhamma is a system of practice. Notice that it's a system. It's not just one thing. It's not just you do just one thing. It's a system of many things that must be practiced. That means must be applied and used in daily life. It's not enough to just study, listen, and think about things. There must be practice. So Dhamma is a system of practice that is correct according to the objectives of humanness, or is correct according to the goal of humanity. Whatever the purpose is for human beings, for our lives here on this planet, the Dhamma must be a system of practice that is correct and appropriate towards that objective. It must also be correct according to the law of nature. Everything is nature, and all of this is governed by the law of nature. And so our practice, our system of practice, must be correct according to this law of nature. Otherwise it won't work. Another way of saying this, especially for those of us who believe in God, is to say that our practice must be correct and appropriate according to the will of God. If we go against God's will, our practice won't work. So for those of you who have faith in God, in a God, then you can see it in this way. But for Buddhists, we don't have a belief in this kind of a God. And so we say that our practice must be correct according to the law of nature. And also this system of practice must be correct according to our human evolution, both in the sense of the evolution of each being from childhood to a teenager and into adult. This evolution of each body and mind through the stages of life. And also in the sense of the evolution of humanity. Whenever the ape man began to develop into something that we can call truly human, and then the evolution of the human species through the various stages of civilization, from primitives up until modern civilization. So this is a very precise and correct definition of Dhamma, a system of practice that is correct and appropriate regarding the goal of humanity, regarding the law of nature, and regarding the evolution of man. This is the most proper definition of Dhamma. Please remember it. For oneself and others. For oneself and others. And there's one last bit. Mm-hmm. And this system of practice is for the benefit of both oneself and for the benefit of others. This practice is for the benefit
of everyone. So let me repeat it all once more. Dhamma is a system of practice that is correct and appropriate regarding the goal or purpose of humanity or of humanness, regarding the law of nature or the will of God, regarding the evolution of humanity, and it is useful and beneficial for both oneself and for others. That is, for everyone. ถ้าเราปฏิบัติตามหลักนี้ มันไม่ต้องสงสัยเลยแน่นอนทีเดียวเราจะพบความเย็นแห่งชีวิต ความเย็นแห่งชีวิตไม่ใช่ความหนาวแห่งชีวิต ใช้คำให้ถูกต้องว่าความเย็นแห่งชีวิตคำนี้พูดยากดูมันจะเป็นคำดิ้นได้เป็นคำตลกเป็นคำล้อเลียนอะไรจะได้มั่งที่พูดกันอยู่นะ ในภาษาอังกฤษนั่นขอให้พยายามเข้าใจความหมายของคำว่าความเย็นแห่งชีวิตหรือชีวิตที่เย็นกันให้ถูกต้องถ้าท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมะท่านก็จะต้องได้รับความเย็นแห่งชีวิตถ้าท่านอยากจะชิมลองดูก่อนก็คอยสังเกตว่าเมื่อไรมันไม่มีไฟไม่มีอิโมชันใดๆมารบกวนจิตเราก็มีความเย็นแห่งชีวิตเราก็ได้ชิมความเย็นแห่งชีวิตแล้วเราก็สามารถทำอย่างนั้นให้มากขึ้นจนเด็ดขาดเป็นความเย็นที่เด็ดขาดที่สมบูรณ์ที่ถึงที่สุดท่านทั้งหลายอาจจะต้องการความเย็นแต่ไม่รู้สึกตัวเราอยากจะเชื่อว่าฮิปปี้ทั้งหลายเขาต้องการความเย็นแห่งชีวิตแต่เขาไม่รู้จักเขาก็เลยไม่พบและเราอาจจะเป็นฮิปปี้คนหนึ่งด้วยก็ได้บอกก็ So if we remember this definition and live and practice according to it, then it will be certain that we experience the cool life. Not the cold life, but the cool life will be the certain outcome if we practice according to the definition that you have just been given. So this is the point of life and the point of our practice, the cool life. And this is the way to experience it, for it to come about. Now, if you'd like to have a taste of it, a sample, before you commit yourself, then pay attention to those moments when there are no fires, when there are no emotions, and sample that coolness and see if it interests you. Pay attention to these moments. This kind of coolness is not absolute, but it's a sample, it's a taste of the absolute coolness of complete nibbana. So this is something that is available to you. We think that all of you are interested in and searching for the cool life, but that you may not be aware of it. This is true of most of us. We're looking for something. We're looking for coolness, but we're never quite aware of what it is we want or what it is we're looking for. Like, remember the hippies. The hippies were looking for a cool life. They're looking for a life of coolness and tranquility and peace. But they didn't know where it was. They didn't know how to find it, how to achieve it, how to realize it.
and so they were unable to savor it. So maybe we're all just hippies, but we now have some information to help us to genuinely discover, practice, and live the cool life, the life of coolness. เราจะมีความเต็มเปี่ยม perfect ของความเป็นมนุษย์ก็ต่อเมื่อเรามีชีวิตเย็น ต่อเมื่อเรามีชีวิตเย็นเราจึงจะเรียกได้ว่าเรามีความเต็มแห่งความเป็นมนุษย์แล้วเราจะมีชีวิตเย็นก็ต่อเมื่อเราปฏิบัติธรรมะดังนั้นสามอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างเดียวกันซะแล้วคือความเต็มเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์มีชีวิตที่เยือกเย็นแล้วเราก็มีการปฏิบัติธรรมะก็ขอสรุประบุชี้ไปยังว่าระบบอานาปานสติเนี่ยพอทีเดียวสำหรับจะมีชีวิตเย็นสำหรับจะทำให้มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั่นขอให้ท่านทั้งหลายพยายามทำความเข้าใจดีๆในการปฏิบัติอานาปานสติภาวนาทีละขั้นทำความเข้าใจกันก่อนรู้จักกันก่อนแล้วก็ปฏิบัติไปจนกว่ามันจะทำได้มันไม่เหลือวิสัยท่านจึงพูดว่าการมีนิพพานในชีวิตนั้นไม่เหลือวิสัยไม่ใช่เหลือวิสัยและเรายังมีนิพพานตัวอย่างทดลองพลางอยู่แล้วมันก็จะดีขึ้นจะมากขึ้นจนสมบูรณ์นั่นเป็นว่าไม่ต้องกลัวมันจะต้องได้รับผลตามที่เราต้องการไม่เสียเวลาเปล่าหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะถือเอาประโยชน์อันนี้ให้ได้จากการปฏิบัติธรรมะจากการทำชีวิตนี้ให้เย็นได้ตามความต้องการด้วยกันจงทุกๆคนเถิดขอยุติการบรรยายสามอย่างนี้อย่างเดียวกันสามอย่างนี้อย่างเดียวกันครับเป็นชีวิตมนุษย์สมบูรณ์ The meaning of human perfection is the cool life, is the practice of Dhamma. Human perfection, or a life of coolness, and the practice of Dhamma, these three things are all the same thing. It's the same meaning. So this is what we've been talking about here. There is the temporary, momentary, accidental, spontaneous moments of coolness when we are undisturbed by any emotions, when there are these little breathers and rests from all the disturbances of life. And we can begin to study these moments until we have a fuller and deeper realization of them, until we live them more often for longer periods of time, until these little rests grow and expand ultimately into a nibbana, into a coolness that is total and perfect. This is a possibility that we all have. Now, when I talk about a system of practice, there is one system of practice that is sufficient in itself. This is anapanasati. Let me point out to you, so that you are very clear, in that this practice of anapanasati in itself is sufficient to do all the work that is needed to realize a cool life. Not just the temporary, momentary freedom
from emotion that we've talked about, but also the complete and absolute ultimate life of coolness. So this can be achieved through anapanasati if you understand the practice and apply it properly. So the perfection of humanity, the cool life, and the practice of Dhamma, these are all the same thing. We hope that you will be interested in these and will apply yourself to them and use the time given you at this retreat in order to develop anapanasati, this one system of practice which can bring you to the life of coolness, the life of spiritual coolness and tranquility. So we hope you're interested in this, and on this point we will end today's talk.